Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chileuka. Koma poyamba nayi mitu yake. Nthumwi za chipani cha MCP zasonkhana tsiku lachitatu lomwenso ndi lotsiriza la msonkhano waukulu wa chipanichi ku BICC ku Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo wake wa ku Rwanda ulimbikitsa ubale wa pakati pa mayiko awiriwa pa ntchito za malonda, chitetezo komanso umoyo wa anthu. Mu nkhani za masewero, chigawo chachiwiri cha ligi yaikulu ya masewero a mpira wa miyendo mdziko muno ya TNM chiyamba masana ano. Takulandirani nkhani zathu. Msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress ukupitirira lero. Lero ndi tsiku lachitatu chiyambireni msonkhano lachinayi pa 8 August. Nthumwi zikhale zikuponya voti kusankha otsatira kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa chipanichi komanso maudindo ena. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera yemwe ndi mtsogoleri wa chipanichi akumakhala nawo ku BICC komwe msonkhanowu wakhala ukuchitikira kuyambira lachinayi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapita ku Kigali mdziko la Rwanda komwe akakhale nawo pamwambo olumbiritsa Paul Kagame ngati mtsogoleri wa dzikolo. Dr. Usi yemwe akukayimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ku msonkhanowu wati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo wake ulimbikitsa ubale wa pakati pa mayiko awiriwa makamaka pa ntchito za malonda, chitetezo komanso umoyo wa anthu. Usi atsindikanso kuti boma lipitiriza kulimbikitsa ubale wa pakati pa mayiko awiriwa pofuna kutukula miyoyo ya anthu a mayiko awiriwa. Dr. Usi akufotokoza. Chaka cha 2016 panali mgwirizano wa pakati pa Malawi ndi Rwanda zimene zinapangisa kuti mgwirizano waukulu umene amati Joint Parliament Cooperation Commission uchitike. Ndiye pali zambiri zimene timagwirizana ndi Rwanda za chitetezo, za chuma, komanso mmene anthu akhalira mdziko, komanso za ndale zimene zikukhuza chigawo cha ku Africa kuno. Ndiye izi ndi umboni kuona kuti Malawi ndi Rwanda ali pa ubale. Komanso tinene kuti ulendo umenewu ndikuyimirira president a dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amene andituma kuti ndikakhale nawo pamwambo olumbiritsa president amene asankhidwa president Kagame a dziko la Rwanda. Tiyembekezere zotani kupita mtsogolo makamaka pa ntchito za chuma komanso magawo ena pakati pa dziko lino ndi dziko la Rwanda? Pali ndondomeko zina zimene zili kusatidwa zimene tikukhulupirira kuti tikakakumana ku Kigali masiku kapena tinoti nthawi imene ikubwerayo zimene zinakusayinidwa zikasayinidwa komanso kukambirana kuti madera ena ati okomera Malawi ndi Rwanda ayang'anidwe, asayinidwe kuti mgwirizano umene ukomere mayiko awiri onse. Banki yaikulu ya World Bank yavomereza zopereka ndalama zoposa 122 billion kwacha zoti boma la Malawi lipitirize gawo lachiwiri lokhazikitsa komanso kupitiriza ntchito zofalitsa mauthenga kudzera m'njira zamakono ya Digital Malawi Project. Mlembi wa mkulu mundu wofalitsa nkhani ndi luso la makono a Badwin Chiyamwaka ndiye wafotokoza za nkhaniyi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Padakali pano a Chiyamwaka ati boma ndilokhutitsidwa ndi momwe gawo loyamba la ntchitoyi layendera zomwe ndizogwirizana ndi masomphenya a President Dr. Lazarus Chakwera komanso ndondomeko ya chitukuko ya Malawi 2063. A Chiyamwaka akulongosola. Zili ntanthauzo lalikulu. Number 1 kutanthauza kuti ndalama zimene tidalandira zoyambazo zagwira ntchito yabwino. Mwachitsanzo ndikhoza kuwuzani kuti timenera kudikilira miyezi 18 khumi ndi mphambu zisanu ndi zitatu pachichewa kuti program inayo iyambe. Koma a World Bank anachita kutiuza, adayitana nduna zofalitsa nkhani honorable olemekezeka Moses Kunkuyu kupita mpaka na ku Washington ku UK ku US
kumene kuja nkukakambirana nawo nkwachita praise kuti ayi program yayenda bwino. Atabwera anamuuza mtsogoleri wa dziko lino kumfotokozera nenso anatilimbikitsa kwambiri kuti ayi tayesetsani kuti zimene zitheke. Ifenso kundunako tidayesetsa kwambiri. Chomwe ndikutanthauza nchonena kuti programu imene timayembekezerayi yayambanso msanga yachiwiriyo. Pamene inayi ikutha Oktoba, inayi yatani yayamba kale, kutanthauza kuti tachita bwino. Inde mwina sitinathe kuwafotokozera bwino kwambiri anthu, koma aliponso ambiri amene akudiyerera zipatso za programu imeneyi. Nkhani ndiya kuti Malawi aliyense apezeke kuti alinako kuthekera kumapanga zinthu pa foni yake. Akhale ana a skulu akhale nako kuthekera nawonso, koma asamachite kupita kutali kuchoka pa university kapena pa college, malo ophunzirira pa technical college kapena pa secondary school, kuti akalumikizane ndi anzawo kapena akalumikizane ndi zipangizo zofunika pophunzira. Koma pamalo omwewo ngakhale kuma hostel, kumalo amene amagona, athe nthawi iliyonse imene afuna kupita kulowa pa makina a intaneti athe kupitapo ndipo Achimwemwe Matemba ndi mkulu wa project iyi. And boma itachiona kuti Digital Malawi Foundations project ndithu yapita patali ya khazikitsa ndondomeko zoti zikhoza kupanga kuti pindulira ife ngati Malawi mchitukuko chosiyanasiyana, chitukuko cha internet linaona kuti nzeru kuti lipitilize munjira imene ya Digital Malawi Acceleration Project. Ndiye mwina poyamba ndingofotokoza pang'ono kuti Digital Malawi Foundations imatani. So mwachitsanzo pali ndondomeko kapena tingati drama zimene zinapita kwa mabungwe osiyanasiyana amene ali kalikiliki kuti thandiza dziko lathu pothandiza anthu athuwa kuti atukuke munjira ya digitalization kapena internet. Mabungwewa ndingati MACRA ndi mabungwe ena. So ndondomeko imene ikupitirirabe panopa kuti mabungwe ngati MACRA athe kupeza chithandizo chosiyanasiyana mu ndondomeko yatsopanoyi. Posachedwa apa mundiganiza munamva kuti boma linakhazikitsa lamulo latsopano limene mu Chingereza amati Data Protection Act. So Data Protection Act ilinganiza ndi MACRA. Ndi chimene chingati chitsanzo chimodzi mwa njira zimene project yathu yatsopano ya acceleration igwire ntchito zimene igwire kuti kumakrako kuyenera admin ndithu kupitirira kupita chithandizo chosiyanasiyana mwachitsanzo chifukwa cha nkhani imene ya data protection imene kuti pindulira ife Malawi poyika ndondomeko cholinga choti anthu amene timagwiritsa ntchito makina internet tithe kupeza chitetezo chifukwa pa internet imene mukuziwira pali anthu osiyanasiyana amene amafuna kuti atipange zinthu za upandu ngati ife anthu ogwiritsa ntchito internet. Pachifukwa ichi pamene boma linakhazikitsa lamulo limene lili kumakira ndipo project yathu yatsopano ipitiriza kupanga support anthu ngati amenewo. Bungwe la ku Australia la Peter Farve Foundation lati lipitiriza kuthandiza pa ntchito yopereka madzi aukhondo m'madera aku midzi mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Peter Farve anena izi mboma la Nkhotakota atayendera madera ena omwe analandira thandizo la mijigo lomwe bungweli linapereka kudzera ku bungwe la madzi la Bright IT Water Foundation mogwirizana ndi bungwe la Wildlife Environmental Society of Malawi WEZIM. Rodoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Anthu ammadera omwe a Peter Farve, mkulu wa bungwe la Peter Farve Foundation ndi mkazi wawo Jajen anayendera anaimba nyimbo zosonyeza kukondwa pokhala ndi madzi aukhondo. Awiriwa anayendera mudzi wa Chiutula kulira la mfumu Malenga Chanzi, mudzi wa Kadamanja kulira la mfumu Mphonde, Matelezi komanso Bowa kulira la mfumu Kanyenda Mbomali. Poyankhula atayendera mjigoyi a Farve anati ndi okondwa ndi ntchito yomwe bungwe la WEZIM likugwira ndipo adapitiriza kuthandiza anthu akumidzi ndi mijigo. A Farve kenako anapempha anthu omwe akugwiritsa ntchito mijigoyi kuti atengepo gawo pokonza ikaonongeka. Mkulu wa bungwe la WEZIM kudwango a Rashid Malandula ati kusakhala ndi madzi aukhondo pafupi ndi vuto lalikulu maka kwa anthu omwe akukhala mozungulira
malo osungirako nyama zakutchire ankhotakota. Ndipo titamanga kafukufuku tinapeza adi kuti pali vuto lalikulu kwambiri, ndipo tinayamba ntchito mu chaka cha 2023 titapempha ndalama makamaka thandizo kuchokera ku bungwe la Bridgewaters Foundation la ku Australia limene lili ndi abwezi yake kumene koko, ndipo mmodzi mwa abwezi abungwe limene ku Australia ko ndi Peter Favre Foundation, imene lero la Peter Favre ano ake abwera ku Malawi kuno kuti akacheze ndi anthu kumudzi aone kuti kodi ntchito yopereka madzi kudera la nkhalango yozungulira nkhalango ya boma la Nkhotakota likuyenda motani. Takumbapo kale mijigo ya nyuwani yokwana pafupi 6, umodzi mwa iwo ndu umene mwaona apapa wangotha wiki imodzi mjigo huu. Komanso takonza kale mijigo yowonongeka yakale pafupi 31. Komano ngati wezimu mu boma la Nkhotakota takumba mijigo yokwana 115. A group bowa anayamikira bungwe la Peter Favre ndi la wezimu pa thandizo lomwe apereka. Tayi mbuyo kumadirawo nalibe anthu nthawi zambiri timagwisa ntchito madzi anzitatu. By then tinaganizira kuti pasita dirawo boho imodzi iyi, tapasida boho imodzi iyi anthu chithandizo chimene chilandira bwino mphamvu manja awiri kutengera kuti anthu ambiri mimba nakakali macheperako chifukwa kuti madzi amene tikumwa nosamalika apadirawo apapo. Pa ulendo oyendera ntchitoyi alendowa anasangalatsidwa ndi magule amakolo athu. Ludovico Nyirenda, MBC Nkhotakota. Ofesi ya mkulu woyang'anira za adindo omwe yakuyenera kuwulula chuma chawo ya ODPOD ikuyembekezeka kulengeza mayina adindo omwe sanawululebe chuma chomwe ali nacho kufikira lero. Mkulu wa ofesi Michael Chiusiwa wanena izi pa maphunziro a anthu omwe adzigwira ntchito yakalembera wa chuma cha adindo m'maofesi osiyanasiyana. Nyumba ya Malamulo idakhazikitsa ofesi ya ODPOD ngati njira imodzi yochepetsa katangale poyika zinthu poyera makamaka chuma chomwe adindo ali nacho. Zambiri mulipoti la Trust Office. Ofesi yoyang'anira za adindo omwe akuyenera kuwulula chuma chawo idakhazikitsidwa zaka 10 zapitazo ngati njira imodzi yothana ndi katangale kusera mukuyika zinthu poyera makamaka chuma cha adindo. Mkulu wa ofesi Michael Chiusiwa wauza MBC kuti ofesi yawo yalandira zikalata za mndandanda wa chuma cha anthu pafupifupi 70 mwa 100 aliwonse. Achiusiwa ati ofesi yawo ikufuna adindo onse ayike chuma chawo poyera. Ichi nchifukwa chake akufuna kulengeza mayina a omwe salionese chidwi chowulula chuma chawo. Mudzaona anthu adzakhala ndi chidwi choti azigwira nawo ntchito ya boma pochera akudziwa kuti zotsatira zake sikuti zola mphumba mwa munthu ayi. Adzakhalanso ndi chidwi mwina choti mwina azipereka msonkho mosanyenyereka. Ndipo pa mpando wa komiti ya nyumba ya Malamulo yona zolemba ntchito adindo a mboma Joyce Chisulo wati kuphunzitsa anthu 228 omwe agwira ntchito yakalembera wa chuma m'maofesimu kuthandizira kuti adindo ambiri awulule chuma chawo. Anthu ena amati sakupanga declare kapena kuti sakuwula ifoti samadziwa kuti awulula bwanji awulula chiti woyenera kuwulayo ndi ndani. Ndipo waphunzitsa amene abwerawa mmodzimmodzi kuchokera malo ogwira ntchito zithandizira kuti akapita akawuze azinzawo bwinobwino adzikathandizanso kulimbikitsa kuti tiyeni tipangeni tiwulule katundu amene tili nayo bwino wake ndi. Bungwe la UNDP mogwirizana ndi boma ndi lomwe lathandizira kuti anthu 228 omwe akuyimira maofesi 216 a boma alandire maphunziro amomwe angalimbikitsire ena kuti azilengeza chuma chawo. Trust Office, MBC Lilongwe. Akuluakulu ku Mozambique atsimikizira Amalawi kuti apitiriza kuwathandiza moyenera komanso mwamsanga akamatumiza kapena kulandira katundu kudzera pa doko la Beira. Iwo atsimikiza izi pamene gulu la atolankhani lochokera ku Malawi linakayendera dokoli. Justin Nkweo ali nawo pa gululi ndipo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Monga dziko lililonse, dziko la Malawi likufuna litatukuka komanso lizipitirira kutukuka pa chuma. Mfundo zakutukukazi zili m'masomphenya a dzikoli otchedwa Malawi 2063. Nsanamira zikulu mmenemu ndi monga ntchito za ulimi zomwe zizichitidwa ngati malonda, za mafaktale, komanso kuonesesa kuti dziko la Malawi
muli mizinda yochuluka. Izi makamaka za mafaktale zidzathandiza dziko la Malawi kuti Amalawi azigwiritsa ntchito kapenanso kudya zinthu zomwe akupanga malo momangokhalira kuyitanisa. Kupatulako izi zithandizanso kuti dziko la Malawi lizitha kutumiza kunja kwa dziko lino katundu yemwe dzikoli limapanga. Koma kuti izi zitheke zonse, kuti katundu azikafika maiko ena kuchokera ku Malawi, pamafunika njira zosiyanasiyana zodutsamo. Imodzi mwa njirayi ndi pamadzi. Ndipo lero tili ku Mozambique, ku Beira, limodzi mwa madoko amene amagwiritsidwa ntchito dziko la Malawi likamatumiza katundu kunja. Akuluakulu pa dokoli atitsimikizira kuti dokoli ndilotsegula khomo kwa Amalawi kuti aligwiritse ntchito. Akuluakuluwa anenanso kuti doko la Beira ndilopindulisa kamba kuti ndi pafupi ndi dziko la Malawi. Tinayankhula ndi mmodzi mwa akuluakuluwa, Michael de Jenga, amene atsimikiza kuti ochita malonda aku Malawi amene akufuna kutulutsa kapena kuyitanisa katundu ndi olandiridwa kugwiritsa ntchito dokoli. Pakadali pano akuluakuluwa atitsimikizira kuti ayika ndalama zoposa $290 million kuti dokoli likule ndipo lizitha kuthandiza anthu ochuluka. Kotero apempha Amalawi kuti agwiritse ntchito dokoli ngati njira imodzi yotukulira dziko lawo. Justin Mkweu, MBC, Beira, Mozambique. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tionenso mitu yake. Nthumwi za chipani cha MCP zasonkhana tsiku lachitatu lomwenso ndi lotsiriza la msonkhano waukulu wa chipanichi ku BICC ku Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ali ndi chikhulupiriro kuti ulendo wake wa ku Rwanda ulimbikitsa ubale wa pakati pa maiko awiriwa pa ntchito za malonda, chitetezo komanso umoyo wa anthu. Mu nkhani za masewero, chigawo chachiwiri cha ligi yaikulu ya masewero a mpira wa miyendo mdziko muno ya TNM chiyamba masanano. Popitirira ndi nkhanizi mchigawo chachiwiri, bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lalangiza makampani ndi mabungwe osiyanasiyana mdziko muno kuti azigwiritsa ntchito luso latsopano lofalitsira mauthenga pothandiza dziko lino kuti likhale lodzidalira pachuma. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA, Athokozani Chembe, ndi wanena izi ku Mzuzu pomwe bungweli linachititsa mkumano wa adindo osiyanasiyana. Jackson Sichali wadza ndi ripoti. Ndicho linga chopititsa patsogolo luso la makono lofalitsira uthenga pakati pa anthu, bungwe la MACRA layika ndondomeko zapadera zomwe zithandize kuti anthu athe kugwiritsa ntchito intaneti mosavuta. Poyankhula pamwambo omwe bungweli linakonzera adindo osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA, Athokozani Chembe, anati Malawi ngati dziko likufunika kukhala ndi ndondomeko zoyenera zogwiritsira ntchito maka kudzera makina a intaneti zomwe zitha kuthandiza pa ntchito za malonda. Achimbe anakambapo nkhani yogulitsa zinthu kudzera pa makina a intaneti zomwe anati zikugwirizana kwathunthu ndi mfundo ya Malawi 2063 pa chitukuko. Wapanopo kuonetsetsa maiko ambiri amene akuchita bwino sikuti ndi okhawo amene ali ndi migodi kapena ali ndi zinthu zina zake. Ambiri amene akupita patsogolo akuyuza imene akupanga digital transformation, ICT yomweyo kupangira zinthu zawo ziphweke, kuzindikira kuti mavuto ndi zinthu zina zimene zinaonekera kwambiri nthawi ya COVID-19 zimene inatsimikiza kuti COVID-19 mukhoza kundivomereza kunena kuti inafika pa Japona kuti dziko lonse zizoti enafe tibadwire sizinazionepo, kupezeka kuti dziko lonse zinthu zinatsekedwa pena paliponse, not just kuno ku Malawi kwa maiko akunja. Koma kuonetsetsa maiko anzathu amene anapanga digital transform ali patsogolo, zinthu ngati ntchito sizinasiye kugwiridwa ntchito, ana kusukulu sanasiye. Membala wa komiti yona zofalitsa mauthenga ku nyumba ya malamulo a Susan Dosi anamikira bungwe la MACRA poyitanitsa magulu okhudzidwa ndi cholinga choti amve mavuto awo komanso athandize kupeza njira zomwe zitha kuthandiza kupititsa patsogolo luso la makono lofalitsira uthenga. Komano
msonkhano uno ndiofunikira kwambiri monga mwakhala mukumva pakati apa takati kukumana ndi mabungwe osiyanasiyana kumafunsa makamaka nkhani ya access to information kuti ikuyenda bwanji kwati kukhulupirira kuti anthu akakhala kuti akuzindikira kumva zimene zikuchitika ku mabungwe ndiye kuti amakhala odziwa kuti apange motani. Nde ndathokoza amakhala kunena kuti anakonza mikumano mkati imeneyi ku Blantyre ku Lilongwe komanso kuno kuti afotokozere anthu zimene akuchita komanso anthu athe kukhala ndi nthawi yofunsa mafunso kuwafunsa kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Ndi mkumano wabwino kwambiri ndipo tikupempha kuti atapitiriza mwinaso kutsogolo kuno kuti anthu azitha kudziwa kumalawi kuno. Pakali pano bungwe la MACRA lati likukhazikitsa lamulo latsopano lomwe lithe kuthandiza kuteteza anthu omwe akugwiritsa ntchito makina a intaneti powatetezera kwa anthu akuba ndi upandu kudzera pa makina awa. Jackson Sichali, MBC Mzuzu. Akuluakulu ogwira ntchito za umoyo ku ofesi ya Mangochi apempha magulu akufuna kwabwino kuti agwire ntchito limodzi ndi ofesi polimbikitsa ntchito za umoyo pa chipatala chachikulu cha boma. Pempho liladza pamene gulu la amayi a polisi ochokera pa polisi ya Mangochi lapereka thandizo losiyanasiyana la chakudya kwa odwala pa chipatalachi komanso thandizo lina la zipangizo za chipatala lochokera ku bungwe la Baraka Charity Trust. Owen Mavula ali ndi ripoti. Gulu la apolisi achizimayi pa polisi ya Mangochi linakhazikitsidwa ndi cholinga cholimbikitsa umoyo wa amayi mu ntchito zosiyanasiyana. Mwazina gululi akuti limagwiranso ntchito zachifundo pofikira anthu ovutika ndi thandizo losiyanasiyana. Lero amayiwa ali pa chipatala chachikulu cha boma la Mangochi komwe akuchereza odwala ndipo pa ulendowu gululi likupereka katundu osiyanasiyana ku chipinda cha amayi, abambo, ana komanso anthu omwe akudwala chifuwa chachikulu cha TB. Wapampando wa gululi Inspector Susan Msongole wati gulu la amayi apolisiwa lapeza thandizoli posonkherana ndalama pang'ono-pang'ono pozindikira mavuto omwe odwala amakumana nawo mzipatala mdziko muno. Mapanga ntchito zachifundo timasonkha ndalama komanso timapeza njira zina zopezera ndalama ngati timakhala ndi ma-activities osiyanasiyana amene amaterezesa ndalama. Tikaphatikiza ndi zimene tasonkha zija timakonza ma-activities kuti tikhoza kumafikira anzathu ena amene ali osowa. Ndiye titakhala pansi ulendo uno tinaganiza zoti tiyendere ku chipatala chakuno cha ku Mangochi makamaka ku wodi ya anzathu amene akudwala chifuwa chachikulu cha TB ndi wodi ya ana osowa zakudya nthupi. Wina mwaka munkhani za malonda kafukufuku wa mmene ntchito za mabanki zikuyendera wa mchaka cha 2023 waonetsa kuti ntchito zikutsika. Banki yaikulu ya Reserve yati chiwerengero cha anthu ogwiritsa ntchito ndondomeko zachuma zina kwa mabanki chikunka chikukwera. Mkulu wa banki ya Reserve Wilson Banda anena izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa ndondomeko zachuma. Margaret Mapando ali ndi zambiri. Kafukufuku wa mchaka cha 2023 okhudza kagwiritsidwe ntchito kachuma waonetsa kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe amatumiza ndi kulandira ndalama posagwiritsa ntchito mabanki kuchokera pa 18% mchaka cha 2014 kufika pa 73% mchaka cha 2023. Mkulu wa banki ya Reserve Wilson Banda ati mwazina kafukufukuyu akuonetsa kuti dziko lino likuchita bwino pothandizira anthu akumidzi komanso am'matauni kuti adzitenga nawo gawo pa ntchito zachuma. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zachuma Dickson Ngwende ati izi zikuonetsa kuti ntchito yomwe ayigwira mzaka zapitazi yabala zipatso ponena kuti ntchito zachuma zogwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana zikufikira anthu akumudzi. Kafukufuku amene akusonyeza kuti pali ntchito zambiri zimene zakhala zikugwirika zokhudzana zachuma komano kunja kwa mabanki. Nkhani zathu masanano ndi zomwezi padakali pano tikuperekerani kwa mzathu ku BICC ku Lilongwe komwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ndi president wa chipani cha MCP ali nawo pa msonkhano waukulu wa chipanichi. Mwakoma nonse.